الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Даьла салам хилда Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. Цу дин кхайкадеш йолча заман чухь дукха халонашкахь чакхвена, иштта дин кхайкадеш хьавена вай Элча, عليه الصلاة والسلام. قام عليه الصلاة والسلام, Даьла Элча эттар, بالأمر, балханца Дала ший бос баь болаш бола, Дала шийга дӀа аьнна дола, дӀаала аьнна долаш дола хӀаман тӀехьа вес, хӀама дахьаш вера из Элча. ودعا لعبادة الله أقواما, адам тӀадехар цо Далла гӀулакх дерг, Далла Ӏибадат дерг. Иштта къам дар из цу заманга хинна долаш дола Макке чу баьха болаш бола нах, لا دين لهم, дин дацар цар, إلا يسجدوا للأصنام, цу жӀаргашта гӀулакх дар мара, لا تنفع ولا تضر, е зе деш, е пайда беш доацаш дола цу жӀаргашта гӀулакх дора цар. ولا حجة لهم, цхьаккха шоашкахь далил дацар цар, бух бацар цар, إلا أنهم متبعون لما كان يعبد آباؤهم, хьалха дӀабаха болаш бола шоай даьша леладаьд ер яхаш, иштта царна тӀехьабаьнна, иштта тилар чухь бар уж, йоах, дӀабаха цу заманга хинна болаш бола нах. وليس عندهم من مكارم الأخلاق, е хоза долаш долча, сий долаш долча гӀулакхех гӀулакх дацар цар. إلا ما كان مرتبطا بالعزة والأنفة, шоашта юкъе курал, сонтал а, из мара кхы хӀама доацаш, иштта дар цар гӀулакх. وهو الذي, из хӀама дар хьона из, كثيرا ما كان سببا في الغارات والحروب, дукха царна юкъе тӀемаш, вӀовший царна юкъе хинна болаш бола цу тоам, цу хӀамано, уж курал хиларо, уж сонта хиларо, иштта айдора царна, царна юкъе. فجاءهم رسول الله, тӀаккха Дала из Элча вайтар царна юкъе, بما لا يعرفونه, царна ца ховш долаш долча хӀаман тӀехьа, Даьла цаӀ хиларга, иштта из дахьаш вера царга Элча, عليه الصلاة والسلام. فذو العقول السليمة, маьрша болаш бола, цӀена болаш болча даьша, بادروا إلى تصديق, из Элча бакъверг цар чахко яр, وخلع الأوثان, жӀаргаш дӀадаьхар цар, цар иман диллар пайхамарца, عليه الصلاة والسلام. ومن أعمته الرياسة أدبر واستكبر, бакъда кура а болаш, сонта а болаш, наха юкъе доалал долаш, из хӀама Ӏо ца кхессар духьа, цар цу наха курал а яь, пайхамара оагӀорахьа букъ берзабир цар. ТӀаккха иштта керастал даь Элчанга иштта дӀабахар уж. وأول من سطع عليه نور الإسلام, эггара хьалха шийна тӀехьа нур Ӏодесса, эггара хьалха бусалба дина чу чуенар мала яр аьлча, خديجة بنت خويلد, Хувайлида йоӀ Хадижат яр, Элчана эггара хьалха хинна йолаш йола фусам-нана я из. Цул тӀехьагӀа цунца иман диллар وعلي بن أبي طالب, ТӀалиба воӀ Ӏаьла вар. وأول من أجابه من غير أهل بيته, цун цӀенах воацаш, тӀаккха иман диллачарех мала вар аьлча, أبو بكر, Абу Бакр Сиддикъ вар-кх. كان صديقا لرسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла салам хилда Даьла Элча, масса йолча заман чухь из Элча бакъвеш, цунна тӀехьа латташ иштта вар из, йоах, из Абу Бакр. قبل النبوة, кхыметтел из пайхамарал далалехь тӀехьа, цунна уллув волаш, доттагӀа волаш, иштта дегӀ дар из Абу Бакр Сиддикъ. يعلم ما اتصف به من مكارم, цу Элчано хьадийна долаш дола хоза гӀулакх, цун бакълер, цун сийлахь долаш дола хӀамаш, уж довзаш вар из. وقال, цу Абу Бакра оалар: بأبي أنت وأمي, са даь-наьна михий ва хьо, са даь-наьна веза ва-кх хьо сона, хьай Даьла Элча, аьле, оалар цо. ТӀаккха Элчано ший бусалба дина чу из тӀавийхачул тӀехьагӀа цигача أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, Даьла цаӀ хилара тешал доаладеш, из Даьла цаӀ веш, из пайхамар бакъваь, иштта Элча бакъвир цо. كان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Абу Бакра, صدرا معظما, цу наха юкъе геттара цхьа лакхарча меттехь вар из Абу Бакр, царна юкъе лерхӀам болаш вар из, сий долаш вар из. Шийгахь рузкъа геттара чӀоагӀа шога, геттара паргӀата чухь долаш, дукха рузкъа долаш, шийгахь хоза гӀулакх долаш, иштта вар, йоах, Абу Бакр Сиддикъ. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад في حقه, цу Абу Бакра хьакъагахь: ما دعوت أحدا إلى الإسلام, укх бусалба дина чу цхьа саг тӀа ма вийха вац ше, إلا كانت له كبوة, цхьа кӀеззига цо уйла еш мара, уйла а яь хьожаргва-кх со аьнна оалаш мара, غير أبي بكر, Абу Бакр мел воацар. Абу Бакр аз шийга бусалба дина чу тӀавола аьнна аьлча, вӀалла уйла ца еш, бусалба дин тӀаийцачарех иштта вар йоах Абу Бакр Сиддикъ. وقد لقب بالصديق, Элчано Абу Бакр Сиддикъ геттара чӀоагӀа бакълуш ва, хӀай Абу Бакр ва-кх хьо аьнна, из лакъаб, из цӀи тиллар цунна. ХӀана? لكثرة تصديقه للنبي, пайхамар даим йолча заман чухь бакъвеш вар из. وفي هذا, хӀанз укхангахьа, تروي أم المؤمنين عائشة, вай нана йолча Ӏайшата дийца къамаьл да. Ӏайшата فتقول, йоах Ӏайшата: لما أسري بالنبي إلى المسجد الأقصى, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла Элчана тӀехьа, Элча сигала ваьккха йолаш йолча бийсан чухь, тӀаккха цул тӀехьагӀа сигала а ваьккха, цу дийнахьа юха Дала из Макке чу юха а воалаваь, иштта нахага цо из шийна хам болаш бола из болх, из ламаз тӀадиллар деррига из дӀадийцачул тӀехьагӀа, أصبح يتحدث الناس بذلك, нах шоайла вӀаший къамаьл де болабелар йоах цу Ӏуйранна. فارتد الناس, цхьабараш кхыметтел дина тӀехьа юхабовлаш, иштта моттиг нийсъелар царна. ТӀаккха: وسعى رجال إلى أبي بكر, Абу Бакр волча бахар цхьа къонахий. فقالوا, цар аьлар Абу Бакрага: هل لك إلى صاحبك, цу хьа новкъосто дувцаш долча къамаьлга ладийгӀа дий Ӏа, ховш вий хьо? يزعم أن أسري به ليلة إلى بيت المقدس. Укхазара 1500 километр гаьна йолаш йола моттигехьа, тахан дийнахьа, бийсан бахьал болаш бола никъ ба-кх из, машинаца кхыметтел вай долхаш хилча. Иштта йолаш йолча, гаьна йолаш йолча моттигашкахьа дӀа а ваха, юха цу сихонца юхавенав яхаш къамаьл деш ва из, цу къамаьлах теший хьо, аьнна, аьлар цо, йоах, иштта цунах кӀезига кхардаш. قال أبو بكر, аьлар тӀаккха: وقد قال ذلك, из къамаьл дувцаш вий из, из йоахий цо, аьнна. قالوا, цар аьлар: نعم, дера ва-кх, аьлар цар. قال أبو بكر, аьлар тӀаккха: لئن قال ذلك, нагахьа санна цо из яхе хьа, فقد صدق, бакълуш ва-кх из, ше бакъдаь ва-кх из, аьлар Абу Бакро. قالوا, цар аьлар тӀаккха: Ай, иштта бийсан цу метте дӀа а вига, цу Байтул-Макъдисехь дӀа а вига, Ӏуйре хиллалехь юхавоалаваьв яхаш дола, иштта сихонца из юхакхоачашку яхаш дола къамаьлах теша хьо? قال أبو بكر, аьлар тӀаккха: نعم, дера теша, аьлар йоах Абу Бакро. إني لأصدقه, из бакъ ма ваьв ше, فيما هو أبعد, цул тамашийна долчох тийша вар со-м, аьлар йоах Абу Бакро. Дала сигаленашкахь Дала вахьи доссаду яхаш, иштта тхьовра цо из дина кхайкадеча хана цул тамашийна долаш да из а тӀехьа. Из а тӀехьа хьаийцадар-кх ше, аьлар йоах Абу Бакро. Из децаре цул тамашийна, аьнна. Цигача пайхамаро, цигача цӀи яьккхай цунна Абу Бакр Сиддикъ. Абу Бакр дӀакхалхача хана, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумар бин Хаттаб, Хаттаба воӀ Ӏумар, иштта ваха хьажар йоах Абу Бакр фусаме. Кхыметтел ший дезала тӀехьа хӀама доацаш, иштта чӀоагӀа цхьа халон чухь бар йоах цун дезал. Цигача вийлхар йоах Абу Бакр. ХӀай Абу Бакр Сиддикъ, аьлар цо йоах Абу Бакрага. Дунен чухь волча хана а, дунен чура дӀакхалхачул тӀехьагӀа а, кхыметтел укх хьай дезалашта тӀехьа паргӀата боацаш, аханта хӀама ца дуташ, иштта дӀавахар-кх хьо, хӀай Абу Бакр, аьнна. Иштта хоаставир йоах Абу Бакр Ӏумар бин Хаттаба. ТӀаккха, ومنهم, цу эггара хьалха пайхамарца иман диллачарех мала вар аьлча, Хьамзат бин Ӏабдул-МутӀалиб, Хьамзат вар Ӏабдул-МутӀалиба воӀ, пайхамара даь-воша ва ер. وسبب إسلامه, укхо бусалба дин тӀаэцара бахьан фу дар? أن أبا جهل, Абу ЖахӀил, цу замангахь хинна волаш вола Абу ЖахӀил, пайхамаро ший замангахь волаш вола ФирӀавн ва-кх из аьнна оалаш хиннад цох, иззал чӀоагӀа хала хиннав из пайхамара тӀа, из Абу ЖахӀил. مر برسول الله, цхьан дийнахьа Элчана тӀехьа воалаш вар из. عند الصفا, Сафа яхаш йолча меттехь. فآذاه ونال منه, цигача тӀа а ваха, цу пайхамара яппараш еш, чӀоагӀа зе дир цо пайхамара. ورسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча, ساكت لا يكلمه, хӀаьта а пайхамар йист ца хулаш, чӀоагӀа сабаре хилар йоах цигача цу меттехь. ثم ضربه أبو جهل, цул тӀехьагӀа кхы из лоацалуш хӀама техар йоах Абу Бакро, Абу ЖахӀило пайхамара. ТӀаккха сов чӀоагӀа цо из техача хӀаманах кхыметтел керта тӀехьа чов еш, иззал чӀоагӀа болх бир цо, моттиг йир цо, цу Абу ЖахӀило. ثم انصرف عنه إلى نادي قريش, дӀо ший болаш бола новкъостий болча тӀа а ваха, цу новкъосташта юкъе Ӏо а хайна, из ший даь долаш дола хӀама царна юкъе доккха хала хеташ, доккха хӀама деш, доккха къамаьл деш цох, иштта из лакха а даьккха дийцар цо йоах цу Абу ЖахӀило. Из бӀаргадайнад цу замангахь хинна йолаш йола ЖудӀан, ӀабдуллахӀ бин ЖудӀан яхаш волча лай йолаш цхьа кхалсаг хиннай, цунна бӀаргадайна хиннад из деррига хӀама. ТӀаккха цигача Хьамза цу замангахь чара хьалдеш дӀа-хьа ухаш хиннав из. Иштта цу меттера чувоагӀача хана цу Хьамзат волча оагӀора тӀа а яха, цу Хьамзатага дӀадийцар йоах пайхамара цо даь долаш дола хӀама Абу ДжахӀила. فأخبرته, из дӀадийцар цо шийна бӀаргадайна долаш дола хӀама. Иштта дӀадийцачул тӀехьагӀа فغضب حمزة, Хьамзат чӀоагӀа эгӀазвахар цу хӀамана. فخرج, араваьлар из, يسعى, из Абу ДжахӀил лаха аьнна. ولما دخل المسجد, цу маьждиге ше хьачукхаьчача хана, قام على رأسه, нийсса ваха-ваха Хьамза цу Абу ДжахӀила керта юххе дӀаэттар. فقال له, цигача аьлар йоах Абу Хьамзата цу Абу ДжахӀилга: «Са веший воӀа яппар еш ва хьо, وأنا على دينه, со цун дина тӀехьа волаш, са веший воӀа яппар мишта ю Ӏа?» аьнна, аьлар йоах Хьамзата. Цу заман чухь Хьамза дина чухь ва аьнна вӀалла гучадаьккха хӀама хиннадац, хӀаьта а сов эгӀазло хьо из дӀааьлар йоах Хьамзата. ثم ضربه بالقوس, ший бе доагӀаш дола аццакх техар цо цу Абу ДжахӀила, геттара чӀоагӀа цу Абу ДжахӀила чов еш. فثار رجال من بني مخزوم, Бану Махзум болаш бола къонахий цигача хьатовсабелар. فقال أبو جهل, Абу ДжахӀила аьлар йоах царга, ший новкъосташка: «Вита ер, я Абу Ӏумара, вита, Хьамза вита, فإني سببت ابن أخيه سبا قبيحا, цун веший воӀа чӀоагӀа яппар яьяр аз, ший веший воӀа яппар яр бахьан долаш дер цо ер хӀама», аьлар йоах Абу ДжахӀила. ثم رجع حمزة إلى بيته, цул тӀехьагӀа Хьамза ший цӀагӀа чувахар, حتى أصبح, Ӏуйранга ваьлар из цул тӀехьагӀа. Ӏуйранга ваьнна, пайхамар волча, فغدا على رسول الله, Даьла Элча волча юхавера из. فقال, Элчанга аьлар Хьамзата: «يا ابن أخي, хӀай са веший воӀ, аьлар цо, إني قد وقعت في أمر ولا أعرف المخرج منه. Ший селхан аьнна долаш долча хӀаман тӀехьа, со хьа дина тӀехьа ва хьона яхаш долаш долча къамаьла тӀехьа чӀоагӀа цхьа геттара хьона цу чура цхьа хала долаш иштта нийсденнад сона из, е чувал, е аравал моттиг йоацаш ва со, кӀезига хьехам бе балар Ӏа сона», аьнна, аьлар йоах Хьамзата. Цигача из цо аьнначул тӀехьагӀа пайхамара хьехам бир цунна, пайхамара цунна хьехам баьчул тӀехьагӀа цигача Хьамзата ший иман дилла хилар пайхамара гучадаьккхар. Даьла цаӀ хилар, пайхамар бакъ хилар, из гучадаьккха, иштта иман диллар йоах Хьамзата. ولما جهر رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, из дин чӀоагӀа, геттара чӀоагӀа цу дин Макке чухь из кхайкадеча заман чухь, سخرت منه قريش, цу заманга хинна болаш бола Къурайш тайпан нах чӀоагӀа кхаьрдар цунах. فلما عاب آلهتهم, тӀаккха цар даьлий айпе бе ваьлча пайхамар, цар хьаькъалаш Ӏовдал де ваьлча, وقال لهم, аьлар цо: «والله لا يا قوم, хӀай са къам, аьлар цо, لقد خالفتم دين أبيكم, хьалха дӀабаха волаш вола шун да ИбрахӀим, ИбрахӀим пайхамара хьадийна долаш дола дина тӀехьа башха даьннад шо, цо дина дин дац оаш леладер. صارت في رؤوسهم حمية الجاهلية», из цо аьнначул тӀехьагӀа геттара чӀоагӀа корзагӀбелар уж. فذهبوا إلى عمه أبي طالب, Абу ТӀалиб хиннав пайхамара даь-воша, цо лелавеш, цо зӀамига волча хана денз кхеваь хиннав Элча, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из волча бахар уж, цу замангахьа цар аьла волаш, лакхера метте волаш хиннав Абу ТӀалиб. ТӀаккха сов чӀоагӀа эгӀазбаха цунга къамаьл де аьнна бахар уж. فطلب منه أن يخلي بينهم وبينه. Цу юкъера дӀавала, хьо юкъера дӀаваларехьа, тхоай де дезар хьадергдар оаха, аьнна, аьлар цар йоах цун даь-вошага. Цигача Абу ТӀалиба فردهم ردا جميلا, цхьа хоза юхатехар уж, сабаре хила шо аьнна, хоза къамаьл даь, дӀабахийтар уж йоах. فمضى رسول الله لما يريده لا يصده عن مراده شيء. ТӀаккха Элча ший, Дала шийга хьаденна долаш дола из дин, цунна юха ца воалаш, из дин кхайкадеш, иштта дӀалаьттар. ТӀаккха геттара чӀоагӀа корзагӀбелар уж. ثم مشوا إلى أبي طالب, цул тӀехьагӀа цхьаькхаза юха Абу ТӀалиб волча бахар уж. وقالوا له, тӀаккха аьлар цар цу Абу ТӀалибага: إن لك سنا وشرفا, чӀоагӀа сийлале я хьа, наха юкъе хьо воккха а ва. وإنا طلبنا منك أن تنهى ابن أخيك, из хьай веший воӀ Ӏа юхатохар дийхадар оаха хьога, тхьовра хьалха хьо волча тхо даьхкача хана, فلم تنهه عنها, хӀаьта юхатеханзар Ӏа из. وإنا والله, оаха Даьлах дув буъ хьона, لا نصبر على هذا, хӀанз цо дувцаш долча къамаьла тӀехьа оаха сабар дергда ма дац хьона. Тха хьаькъалаш Ӏовдал деш, оаха лелабеш бола никъ харц ба яхаш къамаьл деш, иштта оаха лелатаргвац из. إما أن تكفه على, тӀаккха, أو ننزله, е из хьай веший воӀ соцавергва Ӏа, юхатохаргва Ӏа из, е оаха вутаргвац хьона из, аьнна, иштта чӀоагӀа кхерам тессар цар йоах Абу ТӀалиба. فعظم على أبي طالب, из къамаьл геттара чӀоагӀа хала хилар Абу ТӀалиба. ТӀаккха فقال له, ший веший воӀ, уж дӀабахачул тӀехьагӀа пайхамар чу а вийха, пайхамарга аьлар цо: يا ابن أخي, хӀай са веший воӀ, إن القوم, из къам, хьа нах, кераста, иман дилла боацаш бола нах баьхкабар со волча. فأبق على نفسك, Ӏа ер бувцаш долча къамаьла тӀехьа кӀезига хьайна тӀехьа тем бе безар Ӏа, кӀезига юхавала везар хьо. ولا تحملني من الأمر ما لا أطيق, са низ кхоачаш доацаш дола хӀама сона тӀехьа тӀа ма дилла даларкх Ӏа, аьлар цо, йоах, ший веший воӀага. فظن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанна хийтар тӀаккха, из ший даь-воша ший вуташ волга, ший вутар иштта хоадалар цунна. فقال, тӀаккха ший даь-вешийга тӀа а вийрза, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام: والله يا عمي, хӀай са даь-воша, аьлар цо, хӀай вати, аьлар цо, لو وضعوا الشمس في يميني, укх са аьтта кулга тӀа из малх Ӏотбиллача, والقمر, бутт, في يساري, са аьрда кулга тӀа Ӏотбиллача, е дин дита аьнна сога аьлча, иззал чӀоагӀа беза болаш бола из малх а, из бутт а Ӏотбилла, иззал чӀоагӀа со халон чу хилча а, ما فعلت, из болх ше бергба бац, юхавергба вац цунна. Дала дӀакхайкаде аьнна, Даьла дин да сога, Дала яхаш дар, из дин дӀакхайкаде дезаш ва со, аьлар, йоах, Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из цо аьнначул тӀехьагӀа, فقال أبو طالب, Абу ТӀалиба аьлар тӀаккха цунга, из геттара чӀоагӀа волга хайначул тӀехьагӀа: أقبل يا ابن أخي, хьатӀаверза сона, хӀай са веший воӀ. اذهب, дӀагӀо, فقل ما أحببت, хьайна ловр дӀаала, والله, АллахӀ Даьла, لا أسلمك, аз Даьлах дув буъ хьона, аьлар цо, аз царна дӀа а лургвац хьо, со дийна волча хана хьона уж тӀакховдаргбац хьона, аьнна, иштта къамаьл дир, йоах, Абу ТӀалиба ший веший воӀага, عليه الصلاة والسلام. Иштта халон чу волаш, е дин наха юкъе кхайка а деш, ший болаш, ший кхоачаш болаш бола нах тӀехьа кхыметтел дӀа а хоадаш, цу заманга хам болаш волаш вола Абу ДжахӀил а, уж мо болаш бола, керте царна лаьтта болаш болча наха а геттара чӀоагӀа зенаш деш, халон чу волаш иштта хьавенав вай Элча, عليه الصلاة والسلام. ХӀаьта а Дала сабар царна, Дала цу Макке чу а, цул тӀехьагӀа Дала пайхамар Мадинате чу дӀа а вахийта, иштта дин кхайка а даь, тахан латташ йолча заман чу вай пайхамарга бахьан долаш Дала е дин массайолча оагӀорахьа гӀолла дӀадоаржа а даь, иштта долаш хьадийна дар. Веза хинна волча Дала шийх цу Элчан умматах а, из Элча дукха везачарех а, Элчан суннат лорадечарех долда вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.